Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sri Yulianti Datun Solang, Alim Madya Kebidanan, peserta Latsar CPNS Formasi 2019 Pemerintah Kota Mubagu, golongan 2 tahun 2022. Pada kesempatan ini saya akan memaparkan laporan hasil aktualisasi dan habituasi nilai-nilai dasar PNS. Adapun judul aktualisasi saya adalah penerapan teknik batuk efektif di ruang isolasi Rumah Sakit Umum Daerah Kota Mubagu. Nilai dasar pada tahap 1 yaitu harmonis, membangun lingkungan kerja yang kondusif, di mana sebelum melakukan konsultasi saya membuat janji temu dengan mentor. Nilai dasar pada tahap 2 yaitu akuntabel. Saya akan melaksanakan tugas dengan jujur, bertanggung jawab dan cermat, di mana saya akan mempersiapkan materi sosialisasi yang akan saya edukasikan kepada pasien. Nilai dasar pada tahap 3 yaitu berorientasi pelayanan, yaitu cekatan dan dapat diandalkan, di mana saya mempelajari materi edukasi yang akan diberikan. Nilai dasar pada tahap 1 yaitu harmonis, membangun lingkungan kerja yang kondusif, di mana saya melakukan konsultasi dengan menggunakan komunikasi yang baik dan benar. Nilai dasar pada tahap 2 yaitu akuntabel. Saya akan melaksanakan tugas dengan jujur dan bertanggung jawab, di mana sebelum melakukan kegiatan edukasi saya mempersiapkan alat dan bahan yang akan digunakan dan menjelaskan kepada pasien. Nilai dasar pada tahap 3 yaitu adaptif. Saya akan terus berinovasi dan mengembangkan kreativitas, di mana saya mengembangkan ide-ide dan meningkatkan kemampuan yang ada dalam diri saya. Nilai dasar pada tahap 1 yaitu harmonis. Saya akan membangun lingkungan kerja yang kondusif, di mana sebelum saya masuk di ruangan mentor, saya mengetuk pintu dan mengucapkan salam. Nilai dasar pada tahap 2 yaitu kompeten. Saya akan melaksanakan tugas dengan kualitas terbaik, di mana saya menggunakan bahasa yang baik dan sopan di hadapan pasien. Nilai dasar pada tahap 1 yaitu berorientasi pelayanan. Saya akan melakukan perbaikan tanpa henti, yaitu di mana saya berkonsultasi dengan mentor tentang evaluasi tingkat pengetahuan pasien tentang teknik batuk efektif. Nilai dasar pada tahap 2 yaitu kompeten. Saya akan melaksanakan tugas dengan kualitas terbaik, di mana saya membuat laporan kegiatan evaluasi terkait kegiatan edukasi yang saya berikan. Nilai dasar pada tahap 3 yaitu kolaboratif. Saya akan terbuka dalam bekerja sama untuk menghasilkan nilai tambah, di mana saya dapat memecahkan masalah yang ada di dalam ruangan.